Haleluya. Amen. Wade wafika uNogumbe. Amen. Haleluya. Amen. So namhlanje ndizowunika ndiqingile iBhayibhile ngexesha uMoses wezolanda abantwana bakaIsrayeli ebasuseYiputa ebasezweni lobusi nelamasi elizweni lobusi nelobisi. Haleluya. Amen. Ini iBhayibhile phaa waqonda uba yeyi ingathi izawuba nzima nto abantu abangaka kuthiwa bakhokhela ukuhambile ithintitha waya kuyisezala. Haleluya. Amen. Nami ndikhe ndaya kuyisezala wam e-SIB nedyasi ngenxa yakhe. Amen. Haleluya. Amen. Wathi ubaba wakhe setheni ndike idyasi. Yes. Haleluya. Amen. Kumnandi ke utatazana. Amen. Wahamba uMoses wathi wani kuyisezala. Uyise womfazi wakhe. Haleluya. Xa Amen. fika pha wathi uYitro jonga ke Moses ndizawunika iqhinga elokuba ukwazi ukhokhela abantu. Haleluya. Amen. Yabona amaqhinga afuneka enkonzweni. Amen. Ndingacela ubutsotsi. Haleluya. Amen. Wamnika ntoni? Iqhinga. Inkinga. Elokuba akwazi ukhokhela abantu. Haleluya. Amen. So ndiyabona amaqhinga ayangena apha enkonzweni noba safana empokothweni. Amen. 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 So wamnika iqhinga okhe enyula ikomiti, unyula omama, unyula otata, unyula abantu abatsha. Haleluya. Amen. Enzima amatyala bawaxoxane ngokwabo bangade balinde wena. Haleluya. Amen. Wamnikeza amaqhinga uba okhe jonga uzumane uthumele uAron uhambe uyothandaza wena. Haleluya. Amen. Yebe liqhinga haleluya. Amen. So namhlanje ndizowunika ntoni iqhinga. Hallelujah. Phakamisa uYesu. Amen. Haleluya. Amen. Inkosi yamakhosi haleluya. Amen. Thixo ongaxakwayo haleluya. Amen. Owafa wafa ngenxa yethu haleluya. Amen. Owasihlalo sakhe sobukhosi ezulwini haleluya. Amen. Wakhetha uzobetha ngeempama ngabaphara eKapa haleluya. Amen. Wakhetha uzoticela ngabantu abangenamali haleluya. Amen. Wakhetha ukwenza into ngento ngabantu abangenanto haleluya. Amen. Abesiqebe emjongile ingani yikhapenta nzeni wabe nguThixo haleluya. Amen. Masiphakamiseni yena namandla haleluya. Amen. Owathi uyabona mna le ndlu ndingayichitha lena ngoku ndiphinde yokhe within 3 days haleluya. Amen. Xa kujonga abantu lo mntu lona le ndlu athetha ngayo yakho for 40 years haleluya. Amen. Kanti uthetha ngendlu engumntu haleluya. Amen. Uthetha into yoba yena uzongena engcwabeni for 3 days aphinde avuke aphinde okhe haleluya. Amen. Aphinde abe nguye uThixo haleluya. Amen. Uthetha into yoba yena axa ukukokha ubomi bomntu. Elangeza umntu etheni ephakamisa yena. Hallelujah. Amen. That means zikhona izinto eziphakanyiswa ngabantu kodwa thina mhla sizonikezwa into emasiyiphakamise khona ukuze singatshabalali. Amen. Abantu baziphakamisa into zogqiba baphinde batshabalale. Amen. Hallelujah. Amen. Umntu aphakamise inkonzo uthi kuba yinkonzo ethile eright.